Avanti, viremu chi è ca volunu. Ragazzi, che è successo? No, non parrari cu mia, parrari cu Dutch. E unni spacchiu è? Ehi, Arthur, senti, t'ha cuntari na cosa. Praticamenti, aieri mi nni ii a fari na rapina, no? E chisti ccà mi futteru i soddi. Ma chisti cui? Chisti ccà ca hannu arrivari ora da ddocu sutta. No, non è normale, mi sa. E appuntu, e ora noi l'hamu ammazzari, sì, ma devi stare calmo, perché a st'orariu, dda sutta, ci su cristiani ca dormunu. Ah, chi spacchiu mi cunti, hannu a scuppiari tutti pari, da primu finu all'ultimu, sti figghi buttana. Ora veni cu mia, seguimi. Avanti, pigghia sti bummetti e ci azziccamu ntô culu, ti fazzu a vidiri comu si fa. Veni cu mia. E va bene, Dutch. Forza, avanti. Oh, hannu a moriri. Ma senti, ma non spieghi bene com'è che è successo? Raccontami un po' la vicenda. Praticamente aieri trasu nta banca, no? Pigghiai a pistola e dissi: "Oh, mani in alto, forza, datimi i soddi." Appena i pigghiai iu, chi fici? Niscii fora e mancu u tempu, arrivanu chisti ccà e mi dicunu: "Mani in alto, dammi i soddi." Siccome io ci avevo sparato dei colpi per far scantare i cristiani, ero senza cartucce e quindi non potti fari nenti. E ora m'haiu a pigghiari i soddi, u capisti? Sì, avanti, c'hai a fari? Pigghia u filu e u potti ccà unni sugnu iu. Va beni, avanti, comu si usa stu cosu? Ah, accussì. Staiu vinennu, eh? Mettulu nta dinamiti. Sì. Ma chi sta fannu ddocu? Leviti! Che è? Sta pisciannu? E io comu ci u mentu? Che schifu! Almenu piscia da n'altra parte. Minchia, o piscia nta l'alberu unni iu ci mentu u filu. Un spacchiu si fa ccà. Ah, sì, a pigghiu ccà e ci u mettu, viremu, iè zuppita, accussì u mpicu cu scotch, fattu. Oh, Dutch, u fici ccà, eh? Allora, state pronti, che ora vi stannu arrivari dalla sinistra. Appena arrivanu, i facemu satari nta l'aria, pa, pa, e i facemu scantari comu non sacciu chi. Ma io ccà non viru nenti. Pi la sinistra, scimunitu! Bah, io non viru un cazzu. Vabbè, comunque, appena arrivanu, mi diciti, ah, nel frattempo mi fumu na sigaretta, va beni? Occhiu ca stannu arrivannu, su ddocu sutta. Vabbè, io non li viru, vi ho detto, appena li vedete, mi chiamate. Ciao. Ca stannu arrivannu chî cavaddi. Prestu, prestu, Arthur, falli satari nta l'aria. Oh mio signore, mbare, i facemu satari nta l'aria. Via! Morite, figghi bastardi! Fuoco! Ah, ma chi spacchiu fu, chi spacchiu fu? Ah, ma minchia! Ah, ah, mani in alto, fermi tutti, siete circondati! Forza, dateci i soddi a Dutch, non ci scassate a minchia, ora! Avete capito? Non vi ramu nenti! Ah, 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 i soldi sono i nostri! Ah sì, mbare! E ora comu a menti? Vuoi a me pistola? Te, caccia a pistola ed è magari carica. Ora dammi i soldi e non ci scassare a minchia. Va bene, va bene. Ve li diamo, l'importante è che state calmi. No, io voglio ora i soldi. Ca pi mia finisci a fetu. Ah, ma dai, che non di forza! Un attimo, un attimo, aspetta. Allora, i soldi vi stamu dannu, ora scinniti ca vi ramu. No, no, non scinnemu, me l'ha dari ora, annachiti. Mai! Ne stannu sparannu, ammazzateli tutti pari, morite! Morite, cowboy! Ah ah! Mo, morite voi! Banditi bastardi! Pa! Muori! Addio, mbare, ti sparu nte jammi! Pa! Accussì ti insegnu, muori, dog. Sì, però, carusi, avete fatto una strage, ah, ma potevate risparmiare. Ah, guarda, hannu a moriri tutti pari, non mi ne fotti un cazzu. Piuttosto, per cui siete, li vedete, sanno i me soldi. E ci vuoi? Allora, tu? Sì, sì, li ho trovati io i soldi, Dutch. Tieni, basta che ora non ci scassa a minchia, ok? Ah, grazie, figliolo, lo sapevo che potevo contare su di te. Sì, ma ben per poco, eh, perché già mi siddiai, eh. Oh, occhio, ne stannu ittannu i bombi! Ma che spacchio fanno? Ammazzate tutti pari, minchia, ancora campu, sti sucaminchia. Ora ci penso io, Dutch, non ti preoccupare. Fuoco! Vabbè, va a sparare l'aceddu, spacchi fucili. Muori, vecchio! Avanti, ora. Ah, attento all'alberi ca cascanu, sì, ho capito, che perro. Muori, tu bastardo! Ah! Muori! E pigghiati stu coppu nta testa, pezzi di merda, accussì impara la prossima volta a derubare il mio amico. Allora, acchiappastuvu tutti pari? Minchia, mi futteru! Stanno facendo la canzone che dovevo fare io con la tromba! A sti figghi di buttana! Sì, sì, veru su. Comunque, Dutch, io adesso mi sta jennu a ghiri a pisciari, va bene? Ni viremu. Unni spacchiu sta jennu? Torna ccà! Va a veniri a fari una cosa cu mia, ora, subito! E l'hamu ammazzari tutti pari! Da qua sutta su! Basta, non sta virennu comu la ridducisti? Talìami nta l'occhi quannu parru! Già, stannu murennu tutti pari, basta! Ma picchì basta? A mia mi piaci jittari sangu Ma vidi ca stannu ittannu i bummi! Tu dissi iu, no, ma ghiri, basta, me ne fotto un cazzo, io di qua me ne vado, Dacci, tu si pazzu, amuninni, amuninni, prima ca n'ammazzanu tutti pari cu sti bummi!